kiching, khapangni takhuk bukhuk, jotono pal baksa himnani jora wngkha. Phikongo bwsa khibwi buma naitugo tongthai kwtal, imang kuthukni hapar, tei buphuru sisalang sino. Chasmai hapar kwtal halok, chini sinimung Tiprasa, chwng buphuru sawi mansino. Kwmai tongo chini hukumu, chini mukumu, chini tongthai, chini rangchakni ha. O dopharok, sisabai sini norok, pal baksa wngnani jora wngkha. Norok muchungya da pal baksa himnani bagwi? Muchungna bwlwino? Haini bagwi joto phai manjak phainai, joto rangchakni mare kiching tei khapangni takhuk bukhuk songo, obono sana muchungo, jora wngkha pal baksa himnani bagwi, jora wngkha yapri baksa himnani bagwi. Dopha chumui kwsabo kobolwi tongte tongte dophani mung de porwi thangno. Sengkrakni chobano da seng hwnwi logi twi twi khe imang da kwmai thangno. Chumui bodolo rwjasa maya kwbangma kok khatijak arono. Tipra Motha kubui kubuino bwswlwi kwrak no saigaman tamoni bagwi. Bwswlwi kwrak hwnkhe dopsa lagi manjakma bai, dopsa no bai kisa manjakma bai, bo tei waisa bwswlwi rotomwi phaio. Abono chini Tipra Motha, chini Bubagrani dopha, chwng jotono pal baksa, chwng haini bagwino chini bwswlwi tabukbo kwrano hwnwi chwng sai mano. Bwswlwi kwrani bagwi dopsa lagi manjakma bai, dopsa no bai manjakma bai, chwng tei waisa bahai rotomwi buphang bakarwi phai mano. Abono chini dophani phan, chini thansani mari. Haini bagwi jotono ang koyo, thansa wngnani bagwi, pal baksa himnani bagwi, achuk kwrao homchang mwswngwi himnani jora phaiya sini, jotoni imangno kubui swnamnani bagwi, norokni mukthang kubui wngnani bagwi, norok jotono pal baksa wngnani nangnai. Khumbar bagano khumbar motomya sini, babrai chawi thangya sini, imang kuthukni hapar imango kholjaiya sini, jotono rangchakni hano mannani bagwi jotono pal baksa himnani nangnai. Haini bagwi jotono thansa tei kubuini bisingtwi phaidi chwng jotono Bubagrano logi rwnai. Bubagrani bagwi last message obono, Bubagra, अगर आप हमारे लिए बदनाम हो रहे हैं तो हम जनता भी आपके लिए बर्बाद होने के लिए तैयार है। Jotono no hambai, kaham khe tongbai di tei jotono program paya sok jora chwngno logi rwi tongnani bagwi nogo jotono no khatung khaja khe belai no koijao. Satungo phikong phurani jotono kisa kha logwi tongnani bagwi nogo jotono no koyo. Tipra dopha ayuk logwi tongthun joto chini sengkrak tei sengkrakjwk rok mwkhango chikonsa mwnwi mung bai warik warak kwbangma kokthai tei kokmung rwcharwi kwrangwi thangano. Abono chini jotoni swrwngmung, abono chini jotoni naimung, jotono pal baksa himdi, hai khe se phan baksa wngwi mannai, jotono no kiphilwi tei waisa hambai, malai phinai jotono kaham kwrwng tongbai di.